Ahing adu hawkiduna laisemba amadi thadoina khawrang nangai numit adu yauri. Ngasidi atia pumbasu amakpa yauduna taseng-tasengna nungpal fauna uri. Pombi chekla kayaso maning tamna paiduna surgitan tha chana khongli. Panglap-laptana masong phanna hauriba upal-wapal kayagi maraktagi korong masu uhallage matagum tarang-tarang fausilakliba mangalna thadoi hoigi sumang maton yaurari. Thadoisu iru maithazaraga nepona keri. Sumangdasu leilengnaba ningthina famfam semduna leirare. Nupa mayumdagi tharakpa photographer videographer su yaurare. Thadoi angang machugi fanek amadi fina leiting oiduna laigi machagum ningthizaduna kundo lengnaba semliba domda famlare. Nakandana Pinky amadi Dolly su famli. Lasting mapolgumna ngaurabi laina kayana yomsilibi nungsi waithong oibalai kundo kobi lairangbu thadoi gi thotlaba khusa singaduna amamamta oina laukhatlaga langla tinglaba yetumaduda pamu ngaksamda hoknaba haiduna paring sana lingli. Photographer duna iche somde yengbiro haifen okpio. Thadoisu ikai-ikaina moina hairibadu tauri. Nakangi leisabi anisisu fajaiko masa ukhragum tawiko. Pinkina thaini album kumlamidudi uramnani masak fajakhrabi imanabini. Oh fajaba filmsu yamna mamali. Dolina film damta namakteda manboirini. Videographer aduna photo kapliba nupaduda khuningna thilli. Masisu wathi ngangbadi pamsakraba. Thadoina lengliba kundo parengduna mapung fana lenglaba matung mafam chana arangfam lakduna thamankhre. Cameraman sing adusu amuk hankhre. Dolina hoziki photographer do mit yengna yengama wangang sangangama ichumchumdi haina deyamna. Pinkina aduni hausikangi nupasingse nupi uba yade khaidugi hek tawradana. Sagai na taisingsu mathang lakpa hauraduna koilang langli. Somdasu laisembagi imungsu chap manai mina pik thalaba matamni. Mamana ibungo nakhongga hamaba horen faraktani ko. Laisembana as imasima onthokpa ho loina loijare palem. Mama sunok laga hangda yaribrane imanatana ichagi kanana hangbini. Hoiba mi taniba borsenabada sulakradaine isana marolama mihulga chongakpane. Karim khanjeluno pakhatpa yade ko. Bor senaba susangaktuna bor jatra taunaba hairadi laisembagi marupsingsu lakpa hunare. Mangalna itaw akoy yauzare itawgi session duma pairaga nataw su laibak yenglagena. Laisemba noklaga hoine next dinang tadaba yaroy ko. Taradawni bor senari banupaduna laisemba bu mafi marol set pahubiri. Tanilna aikoy sarsa borda bor mali hingasidi. Laisembana kaiduna haisibo sir borna bor madana kaina mangadraba. Mayamdo wawa nokli. Tanilna laidana luongbada bor manjadabaso sir di onthokna nakhre haywani. Mafi setpado loiraduna mangolda thariba phak aduda laisemba bu famankre. Somda bungthaidu ngaihak mobile otuna leiringai magi leikagi marufsingna WhatsApp da Dolly gi video clip adu thazilakli. Bungthaina as kaino sina
Local product ni kai. Mangulen hoi sisu sumada thira lai ramale. Hore lengeda. Mangulena. Maitai gi nei naivane vai. Bungthai su message tu halli. Noi ko yararoi ko ne yengage. Mangulena. Album ga kumlamba thaina gi actress Dolly du ne. Bungthai swai lawi panthaba tawdi video du play tawri. Hek play tawbaga manmit bangna Dolly bu ure. Bungthai mobile adu satna kanda langshinki. Ngayak tumina unglaga lairi. Khangaude karomdagi tarakpa pirangno milu animaktagi sintharakuna pop tarakli. Sordu sangno hontharaga mapi adu taithogli. Kapoi haibagi matagum machilani du kanna chikshilli. Aduga magi lairik thamliba table adomda laklaga chakri aduda famladuna lairik tu pagi haina hangdokli. Ngayak sum yenglamaga kari tawrabano khangde sat amuk khumsinkre. Makut khuningani du table du da ngaklaga mamaya du khutsa singaduna ngayak khumsilli. Somda thadoi suke baloreduna potloi set pahori. Nepona Rita baby fasana set piu ko nupi do. Rita na ngaksila kanomta fasana set ready kaino thine set ka draw. Nepona Haima kai song no baby sum hai benemi. Dolina Chene po ayam ta kibiru lao. Nepona Masigi charang se haira ani khangabani. Lake lai ramo. Dolly ga Pinky ga su nepo da ke halli. Nupa mayum da su bodu mayam ga photo namba loraktuna chana bahaina hagot nare. Dolgi makorna mafamadu unin nilare. Laisem basu masadu ipa pakachari. Ngasigi numit sidi borkaina anigi numit oibana mayam ning silakpaduda ikai basu fauri. Prap thorak laga gari da famkre. Laisemba sordu sangno hontharaga. As ai mihulga amata yaudreda. BP ga hai oram batare. Mangalna Yare Prabhu kaisu khalono misuloi na honari sidi. Laisemba na nangi sumatam yauraga khangni bai. Mit kayang kataw talimi. Tanin na Sir, ngasi di sir na hero ay tawrini. Lambi da sumaya mama boring na ba yablang dawri ba ni? Hay na gari do matang thaw bahurak lami. Thonggal da gihong na laisem mabuying na ba lep di basting do ubada laisem batasing na kapning labani. Mangal na bor nang nong fetaw na mi na bor fasay hay na ba? Laisem ba na Nong pagay Balsa oximeter yang narakpro Kudong bisim ta chapo Heart rate kasi Pokhairam mani ba Mga na Nupa man sa kidre Matulaw sat pa ba Asum lakpa na Kay nagi thongal yaurari Dolina Tia bor lakre Thadoy su Dolgi makol tabada Mihilgi khongjal su Sum hingalakli Thadoy na Ima hoy koro photo ka pohai se arang phom na Dolina hoy koragi Thadoi gi mapa mama manausing amadi mama na bisinga photo kapli Borsu madap mayaida thokladuna magi famfam aduda famlare Borse na baduna Tulsi bongsi da munna yengaga layugo Laisemba mathanda khalli Tulsi masing thiyoga amu haidu jala tankreda idi tawrise center sida itai nause kumai oine yeng doribani ko ngaside pungse khara hobi khoba he sor himung dani arang famna montek se thangdok naba nanau pidudi Dolina mama ai sida leire arang famna se thangdoro kaina thokna ba tawrasi Asumna kainya fam na badu Dolina thangdok laba tungda kainya oi bithadoi su mandar mayaida tamna thoklare Mangalna
Hoziki thoramliba nupido albumga kumba Dolly haiba ngang du natrane Azitna mani handak magi viral ama chalido khangdro mangalna kai viral no Azitna film nidana local ge mangalna kamaina no masa khang jalo noi diaw bro thazila une Azitna yaudradi kaino tharake Rovinna nai bani bo ai sum ta koi sira khangdi poirina nang koi loiraga ai amu kai jage mayam do wa nokli nupa hai sitabu karan turan ngangnaraga nungai jari bani nupa singda arot pa amata leite marup pusukrabadi haining bangang ba direct ngaktani mandap mayai da lairiba brokaina ani do dan thada namba khut ka lona duna yubi lapoi habiba kambi adu punsigi awa nungai punba punmina duna chatminarage matagum thangat minari laisemba thadoida michina haifet yengli aduga mathanta khalli wow ngasai theibu udi kaino khoi nupigi khufaza side makeup kayama thomjin khrajano asi khanda thamoida momonok chari Thadoidi kai TV oirubana ayengba amada yengduna tumina leiri dan thadanaba mayamdo mathang lakli phone ga puthokna duna video camera nambasu yaunari Azina phasana phazai haiwane asigi Dolly se ang koiba famladi ba Rovinna yare ko nupi leiba noi khara nemusi aina book tawdorabani thanena Tausa yareda mi targa fasabana di Thanelna adum nairak paduda moisu wari do sarodre Robin tam nairakli Pakti lesim hoigi school gi waja se li masadana Azina to bai mi gi lohong wasida amu khanara di hanu thangda bera tani dan thada basu loiraduna kaina adu lai koiba horakli laisemba mathanda khalli sina mo karam kanda loidoba khong sajing hore hore na mu lepa ngam da tare wakhal khallingai thadoina laigi khusok paiduna laisemba gi kokthakta chaitharakli laisemba gyan khangda tarakli tumina muksu nokfe tawri asumna mathang koirakpana lei koibasu loire bor kaina ani do kondo paring hukna naba isai dusu kana saksilakli khara amadi lei hukpa yingna bahaiduna lepkhatna basu yauri thadoi makhuna lengzaba kondo paring do paiduna pamu magi ngaksamda huklare yengliba singa dusu khuba pisen khongbasu yauri laisembana mo Thadoigi ngaksamda paring ama lauthokduna huklare miyamna sakhi oiduna ngasidi thadoi amadi laisemba punsi lei punsemkhre bor kaina ani dusu imunglomda changaktuna kwala nanaba famlare laisembagi marup singsu pulak manakta changaktuna lepli Thadoigi mataroi amadi Dolly hoisu leiri mangalna Ngasidi bor fuba yaroi ko safa bangak ni laise Dollyna itai da kin macha amta thinjaba tare aikhoi di khangde Azitna natai da natrasu engondo shu yaye mayam do wa nokli laisembagi marup kharadi Dolly da mamit adu lauthok bakai yengduna leiri Dolly su mangwana sumyeng silakpaduda masada hainadaba ama faure Haifet luktaranga Pinky borma manaba kakasingse aingonda cha thoki yengimi Pinky na is bhapse yengo ibema nasak phajabagi yengsari oiramni adu weraso kuina yengbawna bro nangsu kuina yengoira adui nati hengsa bisidi kwala na basul oiraduna bordu thokna batawri laisembagi marup singduna koishilagi matagum hopchilli
Dolly Prapop changsilaga laisembagi pambomda kinama thilami. Dolly na itay fure iche na nga mani. Mangal na hayma makusi yam sangimi itaw chalawar sila o. Asum na nok tu na borsa satkre. Nupa mayong gimising su loy na chatnarami. Nupi thinba chatpa yaw na balayriba mayamdo gari tong na bahokre. Thadoy magi nushiraba imung gimising bu thadok lamlaga chatkani khanbada kappa horakle. Mama su kaplaga ibema kap kanu ne tawheide. Ichana dumaina kaplabadi imadi karamda lehogani. Thadoy su kaplaga ima nachabu unaba hayeng nganna lakpiyo ko. Mama na ima ne ichabu unaba ngantana lakani. Thadoy su mama nga mapagada kurumli. Mapana ibema icha sidi nakofok chiktana nungay na layo ko. Mamana icha di anayek yaudana nanim na haiba inbi yung ko'y bimaw amo oyo ko. Thadoy sutunghan na yinglamda paisa sandi ama mama na figaw sari baduda haplamlaga taibang mirol tatrungay dagi layraglaba nungshiraba mayong buthadoklam makong thangladuna milu pirangi iroinana thokre. Thadoy gari du kakhatuna mahaki asingba mayum oigadoriba mapuroibagi sangay damna dogi tanthada laklari. Laisemba su mafi marol hongladuna mamanabana layriba domda lakliba sing adubu pisa pithak tawba yengduna layri. Mangalna Azit, Robin, noy doligi matangdo laisembada hairunuko. Khangbu khangdasu khangbu khangdrasu tumina layo. Azitna hairoi dabai mi mari mata orasida kande pe amta hijilo. Mangalna yai ngautharaga loire itawgi luhongbani bodu kai kadom laikre party manner nga angene poireina yaroi singkraba mini oiroi ko muhamang tokni. Mangalna mana ngam yabrane khitang dorasu bithakni. Somda kainasu nupa mayumda yaurare thongalda mai oktuna manemi bemana mamabu nushina konsinbiduna imungi lining tho oiriba ipabu khurum sahankre. Aduga magi ka oigadoriba adomda pusinbiragli. Nepona ho kainai bema kundodo napuroibagi kangkhan mathakta langkhatkro aduga poloido sasat honglasi nangsu waramlani. Ahal amana takpiduna kundo paringdu mapuroibagi kangkhal mathakta langkhatkre. Aduga poloi shetpina thadogi poloi adu hongdokpiri. Matamdi thengsilakpana tilamba miyamsu mathang hanakhiduna imungda laiba miyoi khakta mangai hore. Chakhumda laisemba chak chari. Mamana yare imaudo chaklama manine ibema nanamado pusinbiraklo. Laisembana chakna chaklambane noigi fai fatte hainei chaduma makhaklamane masi magi chak fasana sembiraga maroma hapchanbiro. Mamana yare hek nangi kada changkro imaudo nang lairadi ne chabai kairani. Laisembana changjarage chaktudi mabuk thana pizarauko. Mamana yare haibani mi changomi nangbo. Laisembasu chakhumdagi thokre. Machanna thadoibu puduna chakhumlomda lakle. Manemna bema chak chathoasi aikoi sune punna chana bangairi ni imong mathanta pizabado nungaitena. Lao phamu lao. Somdana Dolly waraduna phamung changle Pinky sumagi na kanda hibli. Dolly na bungdo tum khrazalane. Pinky na tumam basu yare da karim hayrak tro hayrak ti
ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯎꯅꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯌꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯌꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒꯦ. ꯇꯨꯝꯃꯁꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗꯦꯗ.